Scheen. Dit es eene Bootschoft, dan woa ekj aun daut de Event too weinich von Diakon. Soo, ieescht dee wieren Diakon, oba dan uk hia opp de Menschenlist un dee normale Diakon. Un eent von de Dinja, waut mie sajen bleef, es, dee waut mie noch nich jewillt wieren, Diakon, dan de Jeist dee waut to brucken, dan sajcht hee, eejentlich haud ekj een Diakon een Frint. Un dan, daut wia bloos Spos, oba aule Spos haft een bät Woarheit doabie. Soo, ieescht wia kjeen daut hea, daut Ricky haud noch kjeen hia Diakon een Frint jehaut, oba ieescht soo, soo. Un ekj woa aun daut Diakon es bloos een Dinkj, wua aule Menschen sajen, jo, de Kjoakj haft Diakon, oba wan du dee frajchst, waut deit dee, dan es et soo, ekj weet nich mea, oba daut es aulmol nich to brucken. Soo, ekj well seenen von die, met junt toop enne Bibel een bät nenntokjikjen un een poa Dinja doa rut to häwen. Soo, daut ieeschte Dinkj, wie motten weeten, daut Sproak no Sproak Äwasatunk woaren nich emma aule Wieed äwasat, wan et nich een Wuat toom äwasaten. Soo aus toom Biespel een Carlos es emma een Carlos, krakjt soo aus opp Plautdietsch ooda opp Spaunisch, daut Nomen. Un soo väl Dinja, waut enne Bibel Wieed sent, dee sent bloos äwajeswitcht. Soo een Diakon es nich een dietschet Wuat, daut es een griechischet Wuat. Un daut Wuat bediet bloos een Deena. Soo, dee haben niemols daut Wuat Diakon äwasat, dee haben bloos daut selwje Wuat vom Griechischen metjeschlapt en aule Sproaken nenn. Un dee schriewen daut dan opp Enjlisch met Latren, waut dee nich aunpaussen, daut Enjlisch sowieso es. Un eenje Dinja, soo aus daut passieren dan, soo aus een Deacon, daut woat met E un A jeschräwen un kjeena weet, waut de Latren doa sent, oba daut es kloa, daut see jeft. Un opp Spaunisch, een Diácono, daut es daut dichtste bie, waut wie äwasaten kjennen vom Griechischen. Un daut meent bloos een Deena. Ieescht wäa daut jebrukt es, dän check brinjen. Soo, wan wie daut Wuat Diakon dan mol wudden lieren to brucken soo aus een Deena, dan wudd ons daut veleicht leichta sennen, een Diakon to beschriewen. Dan wudd daut Wuat sikj nich soo jefäadlich fieren ooda soo huach opp de List. Wie finjen daut de Diakon woaren em Nieen Tastament sea weinich beschräwen. Un doahäa, jlikj es daut fa ons emma een bät soo, na jo, Diakon, dee hab wie, oba wie weeten nich, woo see sent. Soo, daut ieeschte, wan wie nu Filippa 1 Varsch 1 dreien, bloos toom kloastalen, daut Diakon es een Dinkj. Soo, wie woaren von doa aunfangen, oba wie von doa wieda. Soo, Filippa 1 Varsch 1, doa bejreest Paulus de Kjoakj en Filippa, un dan bejreest hee doa twee veschiedne Puestos, ooda Titels. Wäa weet, waut doa, wäa kjricht doa bejreest? Hab jie doa jefungen? Soo, Filippa 1:1, wäa bejreest Paulus doa? Daut es Efeesa, dan Filippa, soo. De Bischofs un de Diakon. Soo, goot, soo, doa sent twee Dinja. De Gemeendenleida, ooda de Eltestasch, ooda de Bischofs, un dan noch de Diakon. Soo, gaunz fa mie weet wie, daut de Kjoakjen em Nieen Tastament, dee hauden Eltestasch un dee hauden Diakon. Soo, fa ons vondoag es daut uttofinjen, Diakon wäa. Waut es met een Diakon? De dichtste, wichtichste Varschen, waut doa jebrukt woaren to Beschriewunk, sent dee en Aposteljeschicht Kapitel 6. Soo, jeweenlich, wan doa jerät woat von Diakon ooda von waut deit een Diakon, dan woat en Aposteljeschicht Kapitel 6 jerät. Un wie wellen vondoag een kjlien bät doa nenkjikjen. Soo, wie wellen kjikjen en de Bibel en Aposteljeschicht Kapitel 6. Un wie finjen daut dus een Trubbel. De Kjoakj wort groot, sea groot, un doa wieren veschiedne Sorten Menschen, un ekj weet nich, soo daut goot to brucken, oba doa paust daut uk aulahaunt. Doa wieren Juden, doa wieren nich Juden en de ieeschte Kjoakj. Un doa wieren Wätfrues, waut doa soo nich väl to bedeuten. Un dan wort doa een Unjascheet jemoakt tweschen de Juden Wätfrues un de nich Juden Wätfrues. Un dise Mana, dee komen, ooda dee sent ontofrädne Menschen un sajen: "Hey, weetst waut, doa woat Äten utjedeelt, oba doa woat eenje Menschen utjeloten." Un dan woat doa soo, dan es dit, ekj woa dise läsen en Aposteljeschicht 6, von Varsch 1 wieda, daut sajcht: En de Doag, aus de Jinja mea worden, worden de griechische Juden ontofräd äwa de hebräische, wiels äare Bätfrues worden bie de däajliche Toodeelunk äwaseenen. Dan roopen de 12 de Jinja aula toop un säden: Daut es nich rajcht, daut wie unjaloten, daut Wuat to prädjen, om aun de Deschen to deenen. Doarom, Breeda, sieekjt mank junt säwen oprechte Mana, dee voll Jeist un Weisheit sent, dee jie veauntwuatlich moaken kjennen, disen Deenst to doonen. Wie oba woaren aunhoolen to bäden un daut Wuat to prädjen. Soo dan woat jeweenlich dis Unjascheet jemoakt tweschen eene Vesaumlunk, eene Jemeent, wua dan twee veschiedne Oppgowen sent. Eent es prädjen un daut aundre es dan sikj om de Bedürfnisse to kjemmren, waut mank de Vesaumlunk kunn vondoag doonen. Soo aus wie onse Kjoakj en de Welt vondoag kjanen, wudd ekj dise Bedürfnisse jlikj en dree veschiedne Areas opptodeelen, wua wie lota utfinjen, wuasoo. Soo, wan wie denkjen aun Christen, waut kaun hia fälen? Help mie mol. Waut kaun een Christ aules fälen, wua de Kjoakj sikj goot kaun aun kjemmren? Dee kaun krank sennen un dee fält to halpen met waut emma Krankheit met sikj brinjt. Dee kaun eensom sennen, wäajen daut veleicht nich Famielje, nich Frind, un Eensamkjeit es een sea jefäadeljet Dinkj. Un dee kaun oam sennen, daut dee fält to äten. Soo, ekj finj daut goot, wie kjennen aule Bedürfnisse en de Kjoakj von RCB aun dee dree Dinja toopfoten. Wuasoo ekj dit jleew, es wäajen de eensje List, waut wie haben, waut saul een Diakon aules haben jelieet, dee finj wie en 1. Timotäus Kapitel 3, Varsch 8 un 9. Soo, wan jie wellen, rajcht met mie toop aun, wie woaren 1. Timotäus Kapitel 3, un dan woa wie doa von Varsch 8 wieda schauen. Soo, de List woat hia dan nu oppjenomen von wäa es dis, wäa sent Diakonen, un soo wieda. Un doa finj wie dan Fru, de Diakon Maun, un de Fru woat hia beschräwen, oba en dise Beschriewunk finj wie dan een Deel Dinja von Bedürfnissen. Soo, ekj läs nu en 1. Timotäus Kapitel 3, Varsch 8. Soo, dan fang wie aun un daut sajcht, de Diakon. Soo, wan wie ons soo äwalieren kjennen, dan wudd wie sajen, de Deena, ooda de Oabeida, dee waut doa jemoakt sent toom aundre uthalpen. De Deena motten daut met äa Aumt jrod soo goot iernst nämen. Nich met dobbelde Tung räden, nich Drinkja sennen un uk nich onehrliche Jeschaften driewen. See sellen sikj met reinet Jewessen aun de Woarheit hoolen, dee an derch dän Gloowen openboat es. Soo, daut sajcht doa dan fief Dinja. Daut sajcht doa, daut ieeschte Dinkj es, Diakonoabeit saul nich opp de leewe Sied woaren. Daut es nich jlikj. Nä, daut ieeschte. Tweede Dinkj es, nich ne dobbelde Tung, un daut wudd ekj dan bloos sajen, nich heichlen. Daut dredde, daut sajcht, nich een Drinkja sennen, daut wudd sellen sajen, daut es opp Spaunisch, daut äwa sajcht, no dado al vino, daut meent, daut de Wien harscht nich äwa dän Maun, un wan daut Plautdietsch rajcht vestonen, een Drinkja es soona, waut doa von Spiritus bestuft woat. Vieedens sajcht daut doa, nich onoprechtich em Jeschaft. Un dan daut fefte sajcht daut doa, een reinet Jewessen. Soo, wan ekj doa Varsch 9 noch eemol läs, dan sajcht daut doa, see sellen sikj met een reinet Jewessen aun de Woarheit hoolen. Soo, daut Jewessen saul rein sennen em Senn von de Gloowen. De Gloowen es de Motstock fa daut Jewessen. Wan wie dit Pak aun ons aunpaussen, dan hab wie doa een grootet Pak von Dinja, wua wie sellen kjikjen. Oba daut es soo interessaunt, daut hia de Fru von dän Diakon uk beschräwen woat. Wan wie nu Varsch 11 läsen, dan sajcht daut doa, äare Frues motten daut uk iernst nämen un nich een bät Jepluda haben. See sellen sikj beharschen kjennen un en aules tru sennen. Soo, doa hab wie dan vea Dinja, waut ekj hia soo goot kaun oppnämen. Soo, daut fangt krakjt soo aun aus de List fa de Mana. Ieeschtens saul et iernst jenomen woaren, tweedens nich pludren, dreddens sikj beharschen kjennen un en aules tru sennen, aus daut vieede Dinkj. Dan finj wie daut, doa fält oba noch een poa Dinja met bie to läsen. Soo, wan wie doa tweschen 9, 11 un Varsch 10 daut läsen, dan sajcht doa: "Un lot an ieescht opp de Proow jestalt woaren, wan see de Proow bestonen, dan lot an deenen." Soo daut du hast enne Medd een Punkt, wua du sajchst, du saust ieescht mol utfinjen, aus daut soo es, daut dee die ordainen, du west aus een Deena aunstalen, aus dee doa waut aunjeit. Un doa hab wie dan eene List von Dinja. Krakjt soo, wan wie Varsch 12 läsen, daut sajcht: "De Diakonen sellen uk mau eene Fru haben un äare Kjinja un äa Hushault goot väastonen." Soo, waut es de Proow, waut ekj hia läsen, ooda waut ekj hia vestonen kaun, wan Paulus aun Timotäus schrift, met waut woascht du auf, aus een Diakon nu to brucken es ooda nich? Wuarom bie see dee mol dän siene Kjinja? Wuarom kjikjt maun no dän sienen Hoff? Un froag mol de Nobasch, aus de Maun sikj om dän siene Famielje kjemmat. Daut es een interessaunta Motstaf fa een Diakon. Een Diakon kaun aul dise Dinja, de Beschriewunk fa ieescht daut nämen, nich een Heichla sennen, nich een Drinkja sennen, nich onopprechtje Jeschaften haben, dan noch een reinet Jewessen toom Gloowen, dan wudd eena dan soo sajen: "Wow, dit wudd de perfekjta Papa sennen. Wan mien Voda wudd dit sennen, dan wudd ekj opp eene sechre Städ, ooda Tony hia." Wan wie de Fru äare List bekjikjen, dan wudd maun soo denkjen: "Wow, wan dee feina Maun dise feine Fru haft, dan kaun nich eene bätre Famielje jäwen aus daut." Wuarom ekj aunfunk met to sajen, daut Bedürfnissen voll to lieren un Oamoot, Krankheit un Eensamkjeit es, wan ekj finj, daut du kaust nich aundasch, aus bie de Varsch 13 von dän Diakon rät un sajcht, de Diakon saul eene Fru haben un äare Kjinja un äaren Hushault goot väastonen. Dan saul daut bie goot. Wan wie wellen Diakon aufproowen, ooda een Maun, waut toom Diakon jewält woat, daut Motstaf nu Timotäus nu es, aus daut een Voda, waut de Kjinja jelieet es. Dan hab wie een Maun, waut fa de Kjoakj soo sorjen kaun. Wan wie nich een Tekst finjen, waut uk nich sajcht, de Diakon saul sikj om dit, dit, dit enne Kjoakj kjemmren, jleew ekj, fält daut. Ons fält bloos daut to vestonen, daut een Diakon es een Deena, waut enne Vesaumlunk mank de Kjoakj de Plicht von een vernenftja Voda woat erfellen. Dan kjenn wie ons de Froag stalen, waut deit een Voda, wan hee een kranket Kjint haft? Jo, waut sikj dan kjemmren, daut hee waut no Dokta foaren, daut hee waut besorjen. Waut deit een Voda, wan hee sien Kjint daut dan wada enne School? Kjemmat hee sikj om dän un sajcht: "Hey, waut deit aun?" Waut deit een gooda Voda, wan irjentwäm nich enne School fält? Dan jeit de School. De School, hia. Wan ekj denkj aun dän Diakon en onse Kjoakj, dan well ekj mie hia nu aun to denkjen, daut es ieescht mol, dee woat opp Auntwuat von eene Vesaumlunk ieescht mol dän Diakon. Dan woa wie uk aun denkjen, wan wie een Diakon wellen haben, dan woa wie sajen: "Okay, ekj well een Hermann siene Schoo stäakjen." Na, wan ekj saj: "Jo, Abraham Wiesbrecht aus Voda, kaun ekj goot väastalen." Dan kaun ekj mie uk väastalen, jo, dan woa wie uk een Diakon haben, waut sikj woat om de Vesaumlunk kjemmren. Wan Judd Wiesbrecht, daut woat haulf, ooda dee waut leena, wan wie wellen dän Motstaf brucken fa een Diakon, ekj sie fein doamet. Wan jie woaren nu om onse Vesaumlunk soo kjemmren, aus jie nu om june Kjinja kjemmren doonen, dan sent wie opp de goode Städ. Dan sajcht hee soo, toolatst, wiels de Diakonen, dee goot deenen, woaren goot to stonen komen un jetroost met äaren Gloowen aun Christus Jesus mank de Menschen komen kjennen. Doa es daut de Postre uk de, doa es de Beloonunk uk de Woarnunk, beides en deeselwje Form. Daut sajcht, wiels de Diakon, dee goot deenen. Soo, wan de Diakon äare Oabeit goot doonen, dan kjemt doa goot to stonen komen en Jeselschoft met ons. Oba dan tell ekj uk de aundre, wan de Diakonen nich goot doonen, dan woaren dee nich goot vestonen. Soo, kjenn wie eemol toopfoten, ne Kjoakj haft Bedürfnis. Wan ne Vesaumlunk groot woat, doa sent emma Menschen doa. Doa sent emma Menschen, Famieljes un Gastloos, wua väl Tiet doa sent. Wan wie aun denkjen aun Aposteljeschicht Kapitel 6, dan woa wie finjen, daut doa sent twee sea veschiedne Dinja. Prädjen, daut woat unjarechten, un Deschen bedeuten. Menschen äare Bedürfnisse seenen un uttohoolen. Wan wie dan de List äwagonen, dan finj wie daut doa es een grooten Klompen Requisitos, daut du kaust fa de Kjoakj enstonen aus een Deena. Es oba doch soo leicht auftowoagen, wäajen Paulus schrift aun Timotäus un sajcht, wan du best een gooda Diakon finjen, dan go un kjikj no dän sien Hushoolt, un wan daut sitt no Christ, dan woat daut en de Kjoakj uk een Diakon sennen, waut doa to vetruen jeit. Wan wie vondoag dit noch een Enjstje wieda gonen, dan well ekj nich ons aunhetzen aus Kjoakj un sajen, wie haben Diakon, lot dee daut doonen. De mieeschte von junt sent aul lang jenuach met mie toop jewast, daut ekj aul foaken jesajcht hab, daut wan ne Kjoakj 150 Menschen haft un een poa Diakonen, dee boolt twee, dan kaun et soo leicht 146 väle Menschen jäwen un vea äwaoabeit. Ekj well nich, daut wie aun Diakonen soo aunkjikjen aus dee sellen aula sikj doonen un aun kjemmren un nu lot dee schweeten un wie woaren Jelt aunstrakjen, soo daut dee aun kjemmren doonen. Kjeena von ons kaun sien Gloowen läwen met Jelt hia aunbrinjen. Un daut well ekj mie nich schlajcht feelen, met daut sajen. Du best nich een gooda Christ, wan du schaufen jeist un Jelt dan hia aunbrinjst. Deenasch, como tal, fälen ons aula. Gott wudd aula jerajcht sennen, wan hee wudd han Gowen utjedeelt, bloos aun een poa Menschen en de Kjoakj un de aundre aus aun Oabeida aunjestalt. Lot junt doa soo een kjlien bät aun, waut jerajcht wudd daut sennen, wan Gott ons aula haud Gowen jejäft, un dan wie oba säden, no, aule Gowen, dee sent to nuscht to brucken, wie woaren een aunstalen, dee kaun aul onse Gowen läwen, wie woaren doa Jelt doafäa. Daut schaufst du doch. Un daut well ekj nich mol haben. Wan wie Diakonen haben, waut ons veträden, offiziellmente, dan well wie ons doa soo aunstalen toom metschaufen. Un doa jlikj Paulus sea fein de Jeschicht von Markus Kapitel 9. Jesus siene Jinja, dee komen no Jesus un dee wellen onbedinjt de jratste Menschen sennen. Un dan sajcht hee: "Kaun ekj aun diene rajchte Sied, aun diene linkje Sied harschen?" Un Jesus sajcht: "Wan jie wellen groote Menschen sennen, dan siet de baste Deena." Wie wellen Deena en de Kjoakj, wie wellen Deena en de Vesaumlunk, wie wellen onbedinjt Mana, Väastonasch aus Famielje haben, wua sikj om Dinja jekjemmat woat. Oba wie haben biepacken, aules waut et jeft. Doawäajen, bloos aus Biespel, wan ne Ätenlist jemoakt woat, toom ieeschten Besieekj, wan wie daut erläft haben, wie haben daut aul eemol erläft, daut soo scheen daut nich, daut de Diakon säd, wie aule Wäakj komen ons Äten brinjen. Weet jie, woo aschlich daut es? Daut wudd krakjt soo aschlich sennen, wan wie aus Kjoakj wudden sajen: "Jo, wie woaren Bedürfnis haben, wie woaren Diakon aunstalen, nu dee sikj daut kjemmat." Daut wudd krakjt daut selwje sennen. Ons fält daut aun ons aula, ons sajcht, mucht Gott ons Weisheit schenkjen, om dit to vestonen. Un ekj jleew, ons noch well mea to lieren, oba fa vondoag well wie ons daut Bilt nämen, okay. Een Diakon es ieescht wäa, dee daut Bedürfnis von de Kjoakj sitt un doa waut met deit. Un daut baste Jlikjnis waut wie kjennen brucken es een Voda, waut sikj om de Famielje kjemmat, soo aus Gott daut aunbrinjt. Lot ons bäden. Voda em Himmel, dankscheen, daut wie kjennen diene Kjoakj sennen. Dankscheen, daut wie die deenen kjennen. Wie danken die uk von Hoaten, daut du daut hast soo enjefieet, daut du Famieljes biespelhauft sent en onse Medd, daut wie kjennen aus Diakon aunnämen un äa Deenst aunerkjanen. Un wie bäden, daut wie daut muchten hia aus Vesaumlunk om Bedürfnisse to kjemmren, waut wie emma leiden fa Gott. Halp ons, daut wie ons woaren om oame Menschen kjemmren. Halp ons, daut wie ons woaren om kranke Menschen kjemmren. Un halp ons, daut wie ons woaren om eensome Menschen kjemmren. Soo daut dien Well mucht derch ons kjennen en Erfoarunk komen. Daut bäd wie en Jesus sien Nomen. Amen.